Belai ni kha kha chwng chini demand, chwng je mansak, chini je grievance rok, chini dukho rok chwng governor bai malagwi chwng sakha. Bobo belai ni governor belai ni supportive, bo chini kokno bo place khainai, government official rokno. Chwng kha khaikhe chwng daitino chini demands, chwng je mansak, chwng sakharini tongma ba, chwng daitino positive result khanai hin chwng uansuk. Acha, tini o jaga je nok tabuk sir khe sao je choba cholwi tongmani, amo khe tabuk rosa sinai de na tamo? Chwng rosa sinai, tani hwnmale chini main target to chwng governor bai malaigani, hinkhe chwng governor bai malaikha, bo sak sori haya phano, bo chini tahanai aswk kwdwkmani chini dukhono bo khnagwi, bo tini bo chwng bai malaikha, hinkhe boni bagwi chwng borom rogo, tei bo chini je chini Tiprasa, 15 lokho je Tiprasa, borokni je dukhono bo chini government official, Tripura hasteni je government official bai chwng borok kok sanai. Sal bwswkni yagulo result rok manwi mano? Sal bwswk to bo saya, hai phano daitino chwng kha khaiyo talnwi taltham bisingno o demand no bo place khainai. Norokni aro swijak da tong aswk salni bisingo chwng mana nangnai abo hai? Ihi, chwng soto suiya, tani hwnmale chwng time bound roya. Hai phano je daiti mansak, rodi hinwi amo chini demand. Reply naisingranai governor ni. Tabok reply naisingwi mungsa positive result kwrwi hinkhe chwng uansuknai chwng twma khai.